Jampuijala RD block bai khopjak Sangkhuma panchayatni Gobindo kamio tongnai khoroksa Tiprasa takhuk mung bini Rohon Debbarma. Rohon Debbarmani Pulsar NX 150 number TR01AB 5330 number ni bike achomsano khogwi twlang thangjakha. Miya laithanai kwrak salni hor dam 12 tammani jorao. Miya laithanai kwrak salo watwi wamani bai nok bisingo sitokwi tonliya bike no takhuk Rohon Debbarma. Phatarwi tonwi rwmani bini bike no. Hor jorao sikokrok phaiwi phataro tonijak bike no khogwi twlang thangkha. Tini srangsalo phung aichogo bachawi nukha tonima thaio bike kwrwi. Aboni yagulo bini bike no kebo nugwi tongkha hinkhe sahorna bagwi. Kokduk number wngkha 9862777871. Bike to chwng daily to tonya o jaga, miya watwi ni hinwi nogo sitok maliya. Hwnkhe chwng phataro tonmani ta o jaga. Miya no phaijak hostel ni o chwrai. Hwnkhe miya nogo daliya chwng phataro tonmani. Koi tarik miya? Miya 20 tarik ni horo hai ta. Koita digi rogo wngkha na? Abo 12ta o rogo hai khe tongo. 12ta ni pore no wngkha na gothona khe. Chwng aphuru khe thujak ta saimaliya. Nini o bike ni wngkha khe tam bike? NX 150. Number rok saide man? TR01AB 5330. Acha. Omo bo amchai kwlaimo? Sangkuma panchayat to, Sangkuma hwnkhe para hwnkhe Gobindo Thakur para. Nini sinimung khe? BD Debbarma. BD Debbarma na? Acha, ang khe omo thana khe sabni under kwlai? Omo Jampuijala PS. Khe borok phora phaikha thanan borok rok le? Thanan borok phai, inquiry khai thang phaikha. Tam salang borok? Borok to naigwi nai hinwi sata. Acha, emne omo hai je nini bike kwmamani kebno kunu sondeho rok abo hai rok tong? Sondeho to kebno kwrwi. Hwnkhe asikal logo nwng yang area rogo omo hai kwma rok khe abo hai rok kunu khobor rok tong? Ama hai khe o pun rok kisa misa kwma rok nwi wnglai ta. Pun rok kwma o amtwi rok nwi ta. Khoroksa borokni bagwi kidney kaisa chubachu nango. Kidney riwi kebo chubanai tongkhe o kokduk bai kwrwngwi mano. Kokduk wngkha 6009171807, hayakhe ba 7005263054. Kidney riwi chubanaini umor wngna nangano 20 ni simi chengwi 40 jora, tei blood group wngna nangano B positive, B negative, O positive, O negative. Tei kidney riwi chubanaini bisingo chwla eba bwrwi jesa borok phano chubai mano.